Чӑваш Енре ирӗклӗ майпа кӗрешекен хӗрсен тренировкисем иртеҫҫӗ. Унта тӗрлӗ регионти 60 яхӑн спортсмен хутшӑнать. Сборсем ҫурла уйӑхӗн 8-мӗшӗччен шурӑ чулсем сывлӑха ҫирӗплетмелли центрта пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикинче ирӗклӗ кӗрешӳ ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан спорт тӗсӗсен йышӗнче. Шупашкарта Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Авӑн уйӑхӗнче ҫӗршыв кубокӗ пулӗ. Пӗрлештернӗ командӑн вӗрентӳпе тренировка сборӗ вара пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут иртет. Унта тӗрлӗ регионти 10-16 ҫулсенчи 60 спортсмен хутшӑнать. Куллен 5 тренер ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Марина Шишкина тата Пекин Олимпиадин кӗмӗл призерӗ Алена Карташова мастер-классем ирттереҫҫӗ. Ҫак сбор хыҫҫӑн ӗнтӗ пирӗн спортсменсем тӗрлӗ енлӗ спорт мероприятийӗсене хутшӑнӗҫ. Сентябрь уйӑхӗнче иртет пирӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи чемпионат. Ҫамрӑксем хушшинче ҫак чемпионата хутшӑнма пултарӗҫ пирӗн Чӑваш Республикинчен те Чӑваш Республикинчи спортсменсем, ҫакӑнта хутшӑнаканнисем. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек сбор вӑл пирӗншӗн питӗ кирлӗ сбор. Ҫавӑнпа та малашне те ҫакӑн пек сборсем иртессе эпир шанса тӑратпӑр. Хӗрсен кун йӗркине усӑллӑ ҫеҫ мар, интереслӗ те тума тӑрӑшнӑ. Тренировкӑсем акӑ залта ҫеҫ мар, Атӑл хӗрринче те иртеҫҫӗ. Эпӗ ку сборсене оцениваю, ну, сӗре лайӑх. Пире кунта килӗшет. Ку сборсем Чӑваш Енче пӗрремӗш хут иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас, питӗ лайӑх тренерсем лайӑх тренироваться тӑваҫҫӗ. Ҫанталӑкӗ те пире туса панӑ пекех. Ӑшӑ тренироваться та тӑватпӑр, канма та вӑхӑт пур, йӑлтах тӑватпӑр, шыва та кӗретпӗр. Кавир ҫинче вӗсем тупӑшуҫӑсем пулсан, ытти вӑхӑтра вара туссем. Хӗрсем хаваспах бассейнра чӑмпӑлтатма, пушӑ вӑхӑтра юрӑ шӑрантарма та ӗлкӗреҫҫӗ. Со мной в темноте летай, летай со мной, выход ищи. Там, где солнце не Ирӗклӗ кӗрешӳ федерацийӗ ҫакӑн йышши вӗрентӳпе тренировка сборӗсене малашне кашни ҫул ирттерме палӑртать. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Екатерина Абрамова, Антон Вовк.